Yeah. Okay, everyone. So I'm going to start. I guess we'll start with a video. All right. So let's see if I can get a video out. ကျွန်တော်တို့ Mr. L ကနေပြီးတော့ video လေးပြပေးမှာပေါ့နော် presentation လေးမှာပါ Okay, everyone. So that was the video on the future of work. So I'm sure you can see that there's a lot of robots in there. There are cars that are driving or lorries that drive with no driver. Okay, so and there are ways to shop where you can open up a shop, a supermarket, and there are no employees inside. So there's no one. You just go in, you enter, you buy, you pick everything out, and the payment is via your handphone. That's it. So that is really the future, what the future looks like, possibly. So how do we prepare for such a future, and what kind of jobs are there? Because if you look at that video, there are very few human beings, okay? Most of it are done by machines, right? But who controls the machines is still human beings who control the machines. So then what kind of jobs are there for students who graduate in future, 5 years down the road, 4 years down the road, like yourselves?
အခုပေါ့နော်တွေးလိုက်တဲ့ပေါ့နော်အခု Mr. ကပြောသွားတာတွေးလိုက်တဲ့အခုဗီဒီယိုလေးမှာတွေ့ပါပေါ့နော်အစောက်တွေစောက်တယ်ဆိုလို့ရှင်လည်းအားလုံးဘာတွေနဲ့လုပ်နေ robot တွေနဲ့အစောက်တွေစောက်တာပေါ့ in future မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော်ကုန်တိုက်တွေသွားမယ်ပစ္စည်းတွေဝယ်မယ် shopping center တွေဝယ်မယ်မှာလည်းဈေးဝယ်ထွက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတဲ့နောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ပတ်စံတွေ cash တွေမရှိတော့ဘူးကိုယ့်ရဲ့ဖုန်းနဲ့ပဲပေါ့နော်ပတ်စံတွေချိန်မယ်ပေါ့နော်ပတ်စံတွေချိန်မယ်ပေါ့နော်အားလုံးကတွေ့တဲ့အတိုင်းပဲဒီဒါပေါ့နော် robot တွေနဲ့သွားနေတယ်ပေါ့နော်ဒီ robot တွေကိုလည်းဘယ်သူတွေက control လုပ်နေလဲဆိုလို့ရှိရင်လည်းလူတွေကပဲ control လုပ်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့လူတွေကပဲ control လုပ်နေပါတယ်တဲ့ yes okay so today's topic is definitely going to be about jobs and what you're supposed to study so that you can prepare for jobs of the future okay so you can see that this is an article that I found just yesterday okay it's just yesterday only and they're asking about what kind of jobs are relevant what kind of jobs are people looking for today especially in the new coronavirus and the new COVID-19 situation so you can see that there are 4 jobs digital marketing data analysts okay software engineers and sustainable finance all right so what are all these jobs about you can read you can look for the article if you're interested we will share the article with you this is from Yahoo okay Yahoo Finance yeah but all these are all the new kind of jobs that are still relevant and in fact are more relevant after a situation like COVID-19 where a lot of people now they want to do social distancing when they want to buy things they don't want to go out because they don't want to meet other people they don't want to get a virus so more and more things are going to be automated they're going to be automatic they are going to be controlled by machines okay so what controls the machines they are all human beings that's why all these new jobs that are coming up okay they are going to be very relevant for you in futureခုနပြောရတဲ့အထက်မှာပေါ့နော်နောက်4နှစ်5နှစ်ကြာလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ပေါ့နော် popular ဖြစ်မယ်ပေါ့ job market ပေါ့နော်အလုပ်ကိုင်းရှာဖွေရေးမှာ popular ဖြစ်မယ်ပေါ့နော် subject တွေဖြစ်လာတာပေါ့အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုး5နှစ်မှာပေါ့နော်ကိုက popular ဖြစ်မဲ့ subject တွေကိုကိုကသတိထားရမှာပေါ့နော်အခုသူ article လေးပြတာပေါ့ဒီ article လေးမှာဆိုလို့ရှိရင်digital marketing တွေ့မယ် data analysis တွေ့မယ် software developer engineer တွေ့မယ် sustainable ပေါ့နော် finance တွေ့မယ်ပေါ့ဒီ job market တွေကပေါ့နော်ဒီ job တွေအားဆိုလို့ရှိရင် in future ပေါ့ in future မှာဆိုလို့ရှိရင်အလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေအလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းရှိနိုင်တဲ့ job တွေပဲပေါ့နော်အခုတွေ့ရမှာပေါ့နော်အခုတွေ့နေပြီပဲအကုန်လုံးပေါ့နော်covid မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေဖြစ်လာပြီလဲ covid မှာဆိုလို့ရှိရင်အားလုံး online နေနဲ့လုပ်လိုက်တယ် online နေနဲ့ပေါ့နော်ဈေးဝယ်ထက်မဲ့ဆိုလဲ online နေနဲ့ဝယ်ကြတယ်အစားတောက်တွေလည်း online နေနဲ့မှာစားကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့job market ကလည်းဒီလိုမျိုးဒီအချိန်ကစပြီးတော့ပြောင်းလဲလာတယ်ပေါ့နော်ပြောင်းလဲလာတဲ့ job market နဲ့အတူပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ပေါ့နော်ဘွဲ degree တွေကလည်းကိုကစဉ်းစားတဲ့နဲ့ဘွဲ degree တွေပေါ့နော်ဒီဘွဲ degree တွေကစဉ်းစားတဲ့နဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတာပါ And also what I want to share with everyone is that it is no longer enough to just study computing okay nowadays we want to because computing in the past you can be a software engineer okay you can be a software engineer but now there's also a data analyst okay and now software engineering is no longer just about normal computer programming okay nowadays because software engineering has been around since the 1980s okay it's a very old program but over the years technology IT has changed so much and we want to so there's a need to continually change the program that you study so today what we're going to share with you about software engineering is in the area of either cybersecurity or even artificial intelligence machine learning 1980တုန်းကတော့ပေါ့နော် computing ပေါ့နော်computing subject တွေကိုပေါ့နော် computer engineering subject တွေကို study လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ computer engineering subject တွေကပေါ့နော်1980တုန်းကတော့ popular ဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့ဒီဥစ္စာတွေနဲ့ enough မဖြစ်တော့ပေါ့ဒီ computer engineering တွေနဲ့မဖြစ်တော့ဘူးတခြားစာပေါ့နော်ပြောင်းလဲလာတယ်တိုးတက်လာတဲ့ခေတ်ကြီးမှာပေါ့နော်ဒီ computing subject ကနေပြီးတော့ပေါ့နော်သူကတိုးတက်လာတဲ့ခေတ်နဲ့အညီပေါ့ data analysis
physics တို့လို့ cyber security တို့လို့အဲ့ဒီ degree program တွေကို offer လုပ်လာတယ်အဲ့ဒါက computing ကနေပြီး develop လုပ်တဲ့ subject တွေပါ Okay, so these are anime drawings. Okay, so they are drawings of comics. So I just want you to think, normally a comic drawing, okay, is drawn by an artist. So he will use his hand to do the drawing. But all these drawings I want to share with you, they are all drawn by machines. Okay, so you can actually program a machine that can now draw pictures. ဟိုတုန်းကတော့ပေါ့နော်ဇာပေါ့နော်ပကြီးပညာရှင်တွေကတော့ပကြီးဆွဲချတယ်ပေါ့အခုနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ပကြီးပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆက်ရုပ်ကိုတီထွင်လိုက်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဒါဒီအားလုံးဆွဲထားတဲ့ပကြီးတွေအားလုံးကတော့ပေါ့နော်ပကြီးပညာရှင်တွေဆွဲတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဆက်ရုပ်ကဆွဲတဲ့ဟာကြီးပါ Yeah, so that is new because right now it means that the machines that we program they can learn to draw pictures. Okay. ဒါပါနော်ဒီ machine ကနေပြီးတော့ဘာနော်ဆက်တွေဆွဲလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော် learning လုပ်လို့ရပါတယ်တဲ့ Okay. And in fact nowadays a lot of you use a mobile phone camera, okay, and you know that the artificial intelligence, okay, one of the applications is that it can capture your smile. Okay, so when you smile, the camera can now automatically take a picture. So sometimes you don't even need to take a picture yourself. You can just smile at the camera and it'll take a picture for you. ဒီမှာအခုပေါ့နော်ဒီ AI တွေပေါ့ AI တွေထုတ်ကလာတဲ့ခင်မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဟိုကပြုံးပြလိုက်တာနဲ့ပေါ့နော်တန်ပြီးတော့ပေါ့နော်တပ်ပုံ auto ရိုက်ပြီးသားဖြစ်သွားတာပေါ့နော် Okay, so what is machine learning? So artificial intelligence, artificial intelligence is one thing, but what is machine learning? Okay, so machine learning, traditionally when you learn computer science in the 1980s and you learn programming language like C++, like HTML, like Java, okay, C#, so there are plenty of programming languages. You will put in data, okay? You will put in data, and in traditional programming, you will get an output. Okay, so that is normal programming. Okay, so that means that, for example, if you put in the data is 1 plus 1. So the program will calculate 1 plus 1 and output is 2. 1 plus 1 equals 2. Okay, now machine learning, when you put in data, okay, what you do is that machine learning will come up with a program. Yeah, so that's the biggest difference. So that means that, for example, let's say I put in the data and the data is I give this machine, okay, 1,000 pictures of a horse, okay, a horse or a dog, okay. At the end of it, when I show the machine the 1,000 and the number 1,001 dog, the machine can turn around and tell me that that is the dog. So that's what it means by machine learning. ဒီဒါပေါ့နော်အရင်လုံးကတော့ပေါ့နော်ဒီ machine learning ကြောင့်သူကပြောပြတာပေါ့ machine learning ဆိုတာဘာလဲပေါ့နော်အရင်လုံးကဆိုလို့ရှိရင် traditional programming တွေပေါ့ C++ တို့ Java တို့အကုန်ရှိတာပေါ့ Java နဲ့ data ပေါ့ data ဆိုလို့ရှိရင်သူက1 plus 1ပေါ့နော် data ထည့်လိုက်တယ်နောက်လို့ရှိရင် programming တွေရေးထားတယ်ဟိုဘက်မှာ output ထွက်လာတဲ့အချိန်မှာ1 plus 1ဆို2ပေါ့နော် output ကအဲ့လိုထွက်တာပေါ့အခုကြတော့ပေါ့နော်ဒီဘက်မှာ data ကိုထည့်လိုက်မယ်ထားပါတော့ဟို data မှာ data ထည့်လိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီမှာ machine မှာ1000 plus ပေါ့နော်ထည့်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုဘက်မှာပေါ့နော်ဘာလဲ program မှာဘာထွက်လာလဲဆို doc ဆို doc ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတွေထွက်လာတာပေါ့ Okay, so yes, so that is machine learning. So that is what today's software engineering is about. So in 2020, software engineering is no longer about traditional programming. Much of it is actually about machine learning. So if any of you are going to take an IT degree, it's better to specialize in something like artificial intelligence, like machine learning, like cybersecurity, big data, so that you have an idea of that, so that it prepares you for the jobs of the future. Because if you look at jobs today, a lot of jobs are going to look like they need this kind of skills. Okay, so definitely for us at SIM, there are a few programs. You can see that we have
a machine learning artificial intelligence program as well as a web and mobile development program. အခုနောက်ပိုင်းမှာတဲ့ ID နည်းပညာတွေကိုပေါ့လေ့လာမဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင် specialized တွေပေါ့စဉ်းစားသင့်တယ်ပေါ့ cyber security တို့လိုပေါ့နော် AI တို့လို machine learning တို့လိုပေါ့နော်အဲ့လိုနည်းပညာတွေမှာတကယ်ကို specialized ဥစ္စာတွေကိုစဉ်းစားလေ့ရအသင်ယူသင့်ပါတယ်တဲ့ SIM မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော် machine learning နဲ့ artificial intelligence တို့လိုပေါ့နော် web and mobile development တွေလိုပေါ့နော်အစရှိတဲ့specialization IT နည်းပညာတွေကို study လုပ်လို့ရပါတယ် And just to share with everyone, our this particular course, right now most of you can still enter through the diploma route, and the diploma for the October intake is currently open for applications. So that's why we're sharing these programs with you. ဒီ program တွေကိုတက်ရောက်ခြင်းတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံကျောင်းသူကျောင်းသားတွေဆိုရင်အမှန်ဆုံး assignment diploma program တွေကိုတက်ရတာပေါ့ diploma program တွေပြီးတော့မှဒီ bachelor degree တွေကိုဆက်ပြီးတော့သင်လို့ရပါတယ် October intake assignment diploma program October intake တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းအခုဆိုရင်ဖွင့်နေပါပြီ Okay, so very quickly we're going to introduce to you a little bit about UOL, so University of London. So University of London is actually a group of 18 colleges. Okay, so it's a group of 18 universities. And yeah, so it's a group of 18 universities, and the university that develops the IT programs is Goldsmiths. So Goldsmiths is a good school, it's a proper college in UK, and they work with UOL, and UOL works with Singapore. Okay, and Singapore side for SIM, they will develop this program. So this program is very special because you don't only get to study the IT program at SIM, but you also get access to Coursera. Coursera is an online platform that allows you to have additional courses, and it's all free for students. University of London ပေါ့နော် University of London အောက်မှာတော့18 college လောက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ one of the college ပေါ့နော်ID နဲ့ဆိုင်တဲ့ဥစ္စာကြတော့ Goldsmith College နဲ့ SIM နဲ့ partner လုပ်ထားတာပေါ့အဓိကတော့ University of London degree Goldsmith College ရဲ့ပေါ့နော်program မှာ SIM မှာသင်ယူလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကnext slide is University of London ရဲ့ပေါ့နော် Goldsmith College တစ်ခုတည်းမဟုတ်ဒီ IT program မှာဘာ special ရှိတယ်ဆို Coursera ရှိတာပေါ့ Coursera ကကြတော့ပေါ့နော် online learning ပေါ့ additional အနေနဲ့ပေါ့နော် online course တွေပါသင်လို့ရပါတယ် Yep. So that was a little bit about the program. Okay, so Goldsmiths, you know, they're famous for research, and of course they are top 50 in UK for computer and information systems. That's why our IT programs come from Goldsmith. Goldsmith College ကလည်းပေါ့နော် UK မှာဆိုရင် top 50 ထဲမှာရှိတယ်ပေါ့နော် IT နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နာမည်ကြီးတဲ့အထင်ကြီးရတက္ကသိုလ်ကြီးပါ Okay, so this one is to share with you about the kind of jobs that students can look at after graduation. All right, so if you look at this, okay, so if you look at this, okay, this portion here, these are the kind of jobs for AI and machine learning, and these are the kind of jobs that are for the web and mobile development. So if you look at these kind of jobs, these are the exact jobs that just now in the article you saw, okay? Software engineers, you saw business intelligence, okay? So back-end, front-end engineers, mobile application developers, these are all the new jobs that are required today and for future. အခုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အခုသူပေါင်လေးခတ်ထားတာပေါ့နော်ဒီ job တွေပေါ့နော်ဒီခုနအခုပြောတဲ့machine learning နဲ့ artificial intelligence တို့လို web and mobile development တို့လိုဘွဲ့ဒီဂရီရထားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်ဘယ်လိုအလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေရလဲဆိုတာပြထားတယ်နော်အဲ့ဒီအလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေပေါ့နော်ရတယ်ပေါ့ခုနဟိုပထမဆုံးဆက်စချင်း Mr. Eka ပြသွားတဲ့ article လေးတွေ့ရမှာပေါ့နော်အခုလက်ရှိပေါ့နော်job market မှာပေါ့ demand ပေါ့နော်လိုအပ်နေတဲ့ job တွေနောက်ထပ် in future မှာလည်းလိုအပ်နေတဲ့ job တွေမှာတွေ့ရမယ်ပေါ့နော် machine learning engineer တွေ software developer တွေပေါ့နော်လိုအပ်တယ်လို့တွေ့ရတယ်နော် article လေးမှာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးsubject တွေဘွဲ့ degree တွေယူထားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်အဲ့ article လေးမှာပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲအဲ့ဒီကပေါ့နော် job degree sorry အဲ့ကပေါ့နော်အခုလက်ရှိပေါ့ job တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီး demand subject တွေပါပဲ Okay, so just to share with everyone, this is the program structure. So today we're going to dive deep into the
the IT programs. This is not normally what we do. So later on, then we'll share with you a little bit more about Singapore, about SIM as a school. But since today's focus really is on jobs of the future and computing degrees and how it can help you, we'll take a look at in detail about our IT program structures. All right. So it's actually 8 plus 8. Then after that, you have another 7 subjects here because there's a project, there's an optional module, and 5 specialist core modules. ဒီမှာအခုပေါ့နော်ဒီ degree structure နဲ့ပြပြီးတော့ပေးထားတာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာတော့သူကပေါ့နော်အဆိုင်ဘယ်လိုဝင်လို့ရမလဲ IT နဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree တွေကိုဆက်ပြောသွားမှာပေါ့နော်ပထမနှစ်မှာဆို8ဘာသာဒုတိယနှစ်မှာ8ဘာသာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးနှစ်မှာဆိုလို့ရှိရင် specialization ရှိမယ်နောက်ပြီး optional ရှိမယ် project တွေလည်းရှိပါတယ် Yeah, so actually it's an 8 plus 8 plus 8. Okay, so that's the way it works. So it's very straightforward. There are 2 semesters a year, and then you take 4 subjects per semester. 8ဘာသာပဲပေါ့နော်အဲ့တော့ပေါ့နော်semester တစ်ခုမှာ4ဘာသာပဲပေါ့နော် semester 2ခုနဲ့သွားတာပေါ့တစ်နှစ်မှာပါ So you can see that the graduation requirement is 24 modules. Okay, so that's why it's 8 plus 8 plus 8. So the project counts for 2 modules. So 8 plus 8 plus 8. ဒါပါ total ဆိုလို့ရှိရင်24 module ပေါ့3နှစ်ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တစ်နှစ်ကို8ပေါ့နော် project ကတော့2ဘာသာပါပါတယ် Yeah, so it's actually 6 months a semester, so there are 2 semesters a year, and this one tells you when the exams are going to be. semester 2ခုနဲ့ပေါ့နော်သွားတာပေါ့တစ်နှစ်မှာ semester 2ခုပေါ့နော် semester 2ခု semester တစ်ခုမှာ4 module စီပါ So this is the student intake for this year. Started April, so we just wanted to share with you what it's like after you finish the diploma. Then these are the kind of subjects that you take. So essentially, it's not so much the duration, but what we wanted to share here really is the kind of subjects that you take. All right. So you can see that you're going to take programming with data. Okay. So nowadays you don't just learn programming, but you also learn programming with data. So that means that with the data, what kind of programming can you do? So it's no longer just, okay, you sit in front of the computer and you think about the program that you want to develop. You're actually given a lot of data, and from there, you use the data to develop programs. So that's what it means. အခုပေါ့နော်ဒီမှာတွေ့ရတဲ့အတိုင်းပဲလေ program structure လေးကိုသူပြောတာပေါ့နော်ဒီ program structure လေးတွေကဟို year 2မှာပေါ့ diploma တွေပါပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘာမှ year 2မှာဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော် program subject တွေသင်ရမလဲဆို April intake တုန်းကဟာတွေကိုသူပြထားတာပေါ့ဟိုခေတ်တုန်းကလို့တော့မဟုတ်ပေါ့ program with data ပေါ့ data နဲ့ပေါ့နော်program ကြီးပဲသင်လို့မရဘူးလေ program with data ပါstudy လုပ်ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတာပါ And you can see that there's also computer security. So whether you learn cybersecurity or not, we still want to teach everyone the basics of computer security, because really that is very, very important today. Because as we depend more and more on technology, cybersecurity specialists is going to be a very, very important field in future. Because whatever you do, if it involves technology, then we need it to be safe. Otherwise, why will people use their handphone to pay money? Why will all the banks around the world, why do they want to develop an application so that you can transfer money to people using your phone? So all these things are all about security. So it must be secure. So that's why jobs like that will always be very relevant in future. နောက်တစ်ခုကသင်ရတာပေါ့နော်computer security သင်ရတယ်ပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ subject က specialization က cyber security ဖြစ်ပေါ့နော် computing IT သင်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင် computer security ရတယ်ပေါ့အခုနောက်ပိုင်းမှာကလည်းအားလုံးကခုနပြောသလိုပဲ ban တွေပဲဖြစ်ငွေကြေးပဲဖြစ်လုပ်ငန်းကဏ္ဍပဲဖြစ်အားလုံးကဘာနဲ့သုံးလာလဲဆိုတော့ computer ပေါ့ online system တွေသုံးလာတယ် online system တွေသုံးလာတာနဲ့အမျှပေါ့နော် hacker တွေကို protect လုပ်ဖို့အတွက်ပေါ့နော် security တွေလိုတယ် individual ပဲဖြစ် company base ပဲဖြစ် security တွေကအများလိုတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဘယ်လို specialization ပဲဖြစ်ပေါ့နော် security ဟာကိုအရေးကြီးတဲ့အတွက်ထည့်ပြီးတော့သင်ထား one subject အနေနဲ့ပေါ့ one module အနေနဲ့ထည့်ပြီးသင်ကြားခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ And the other thing that you also cover is graphics programming.
So that means that as students, we also want to teach you how to create, how can you make graphics move? Because I mean, it's a bit like animation, software animation. So that is something that we want all our students to cover so that you have a clearer understanding of the kind of specialization that you can take down the road. All right. So all these are all the core subjects that we'll cover a broad base for students. So they have an understanding of all the different types of jobs that IT graduates can look for. After that, after taking all these subjects, you can see you take different subjects. You take programming with data, and you take normal programming, you take graphics programming, all these kind of subjects that allows you to have a clearer understanding of the kind of specialization that you want to pursue. Okay, then you choose something that you like. နောက်တစ်ခုကကြတော့ပေါ့နော် graphic programming တွေလည်းထည့်ထားတာပေါ့ဘာလို့ graphic programming တွေလည်းထည့်ထားလဲဆိုတော့အားလုံးပေါ့ခုနတစ်ခုတည်း specialization မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အားလုံးဒီလိုမျိုးထည့်ထားခြင်းအပြင်ပေါ့ IT ပညာရှင်တယောက်ကပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် any job မှာပေါ့နော် opportunity တွေရှိလို့ရှိရင်သူကအဲ့ job opportunity လည်းများအောင်နောက်တစ်ခုကကြတော့နောက်တစ်ခု broad base ပေါ့နော် learning လည်းလုပ်ထားတဲ့ပုံစံပါပဲ Okay, so progression part we'll cover again. Okay, so year 3, this is where you really go into all the specializations. Okay, so what we are trying to do here is to give you an idea of the kind of subjects that you're going to learn. So hopefully, if you are interested, you can always find out more from us about what the subject actually covers, what are the module descriptors. Okay, but over here, what's most important is that we want you to take a look, like if you study the artificial intelligence course, okay, then you're going to learn about artificial intelligence itself. Okay, what does it mean? Everybody talks about artificial intelligence, but what is it really? What does it do? How do you go about developing artificial intelligence? That is something that we want you to learn. Okay, of course, web and mobile development, then you go about interaction design. Okay, so this means that you think about, okay, when you open an application, okay, what is your user experience? Okay, so is it easy to use? Is it difficult? Is it, you know, after 1-2 seconds, 4-5 seconds, you realize that you totally do not know how to use this application? Then that means that the person who developed the application did not do a good job. Okay, so obviously you want to have an application where it's very easy to use, it's very straightforward. For example, when you open your camera application on your handphone, there is one button and you know that button is to take a picture. Yeah, if they hide the button, then you don't even know how to take a picture, right? So that is what it means by interaction design. So they design the camera application in such a way that there's one button and you know that button is for you to take a picture. အခုပေါ့နော်ဟိုဒါပါ year 3မှာဆိုလို့ရှိရင်ခုန year 2ပေါ့နော် year 2မှာဆိုလို့ရှိရင် broaden ဖြစ်တာပေါ့အကုန်လုံးဟိုသူကသင်သွားပြီးတယ် year 3မှာဆိုရင် specialization တွေပေါ့သင်လာပြီပေါ့နော် AI ဆိုရင် AI နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာပေါ့သူက focus ပေါ့ artificial intelligence ဆိုတာပါလေဘာတွေလုပ်ရလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကိုသူသင်ပေးတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးလို့ရှိရင် web and mobile development မှာဆိုလို့ရှိရင် interaction design ပေါ့ဒီ design ကဘာလဲဆို user ပေါ့ကိုကအသုံးပြုသူတွေကိုပေါ့နော်အလွယ်လင့်တကူနားလည်လားကို create programming ရေးအဲ့ဒါပေါ့နော်ကိုကဒီဥစ္စာ create လုပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော် application တစ်ခုကိုကိုက create လုပ်လိုက်တယ်ဒီ application ကသုံးစွဲသူတွေဟာလွယ်လင့်တကူရှိလားသုံးစွဲရမှာလွယ်ကူလားချက်ချင်းသိစေလားပေါ့ခုနကသူက for example လေးပေးသွားတာပေါ့ camera ပေါ့နော် camera ဆိုလို့ရှိရင် camera ရဲ့ပုံလေးပါနေတဲ့အတွက်တယ်လီဖုန်းမှာပဲဖြစ်ဘာမှာပဲဖြစ်ဒီ application မှာဆိုလို့ရှိရင် camera လေးကိုနှိပ်လိုက်ရင်ဓာတ်ပုံရိုက်လို့ရတယ်ပေါ့လွယ်လင့်တကူသိရှိအောင်ပေါ့နော် user တွေကိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့ design ဖန်တီးရ application တွေပေါ့ဖန်တီးနိုင်လားဖန်တီးမှုအတွက်ပေါ့နော် interaction design တွေအစား specialization တွေဒီ year 3မှာပေါ့နော်ဟို program နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကိုယူတဲ့ specialization နဲ့ပတ်သက်ပြီး specialization module တွေသင်တာပါ Okay, what if you are a student who don't know what you want? Okay, you want some subjects from machine learning and you want, okay, like for example, you want some subjects from machine learning, okay, and you want some subjects from web and mobile development, all right? What if you are someone like that and you don't know what you want? That's okay, then you take the computer science degree, okay? Because this computer science degree allows you to choose 6 electives from anywhere here.
Okay, so that means that you can choose anything, and you graduate with a general computer science degree, and you still do a final project. ကိုကပေါ့နော်ကိုကကိုဒါပါသိသွားပြီကိုကကို specialization သိတယ်ဆိုရင် year 3 မှာ specialization subject တွေပေါ့နော်study လုပ်တော့တချို့ကျတော့မသိသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပေါ့နော် still ရတယ်တဲ့ computer science degree ပေါ့ယူလို့ရတယ်ပေါ့ computer science degree ကကျတော့ machine learning ရော web and mobile development တွေရပါပေါ့နော်17ဘာသာလောက်ပြန်ယူရတဲ့အတွက်ပေါ့နော် final project လည်းရှိတာပေါ့အဲ့တော့ general subject ကိုဟိုက degree program ကိုလည်းယူလို့ရပါတယ်တဲ့ Okay, so that is roughly what we have for you in terms of the programs, the IT programs. Okay, so these are the basic ones. We do have other programs like cybersecurity, big data. They're from the University of Wollongong. I'm not going to go through all those slides because there are a lot. But I just want to share with you that there are different programs available. We will show them to you later. But yeah, these are the kind of IT programs that will help prepare you for the jobs of the future. နောက်ထပ်ပေါ့နော် SIM မှာ IT နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ University of Wollongong ဒါအခုကပေါ့နော် University of London ရဲ့ Goldsmith College ကလေ degree program တွေကိုသူကပေါ့အသေးစိတ်ပေါ့နော်ဒီ subject လေးတွေအကြောင်း knowledge လေးတွေပေါ့နော်ပြောပြသွားတာပေါ့ University of Wollongong ရဲ့ပေါ့နော် degree program တွေလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါ big data တို့လို့ cyber security တို့လို့ပေါ့နော်အဲ့ဥစ္စာတွေကိုကြတော့တဲ့အသေးစိတ်တော့မပြောပြတော့ဘူးပေါ့နော်ကြပါတော့ SIM ရဲ့ entry requirement တွေကတစ်ဆင့်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ program လေးတွေကိုလည်းပြန်ပြောပြပေးမှာပါဘယ်လိုဝင်လို့ရလဲဆိုတာပါ Okay, so as students, what can you expect? You will go to class 4 times a week. Okay, so that means that you will go to class 4 times a week. On the 5th day for international students, when you can come back to Singapore and you study in Singapore, you will still go back to school and you will do independent studies for 3 hours. But otherwise, you will have lessons 4 times a week. Okay, and then of course there's the Coursera platform, which we will talk about later. And then you can watch videos, you can read articles, okay, and things like that. SIM will also provide coursework consultation. That means that in case you have any questions for your teachers, for your professors, you can always make an appointment with them, and you can clear your questions with them one-to-one, or a group of you. Let's say there's a group of students and you have the same questions, then you can learn from each other. You can make an appointment with your professor. အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်စာသင်ကြားခြင်းဖြစ်နေဆိုတော့တစ်ပတ်မှာ4ရက်တက်ရတာပေါ့နော်4ရက်တက်ရတယ်international ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့5ရက်တက်ရတာပေါ့တစ်ရက်ကတော့ independent study ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာကြာလို့ရှိရင် Coursera ပေါ့ခုန online platform ကနေပြီးလေ့လာထားတာတွေ video တွေနောက်ပြီး online things တွေပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ကိုကcourse work တွေရှိမယ် anytime မှာပေါ့နော် SIM မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ချင်းတွေစုပြီးတော့ဆရာဆရာမတွေနဲ့လည်းconsultation course work consultation တွေလည်းလုပ်လို့ရပါတယ် Okay, then of course in terms of assessment and award, the pass mark is 40%. Okay, you're allowed 3 attempts. ဒါပါအောင်မှတ်ကတော့ပေါ့နော်စာမွေးအောင်မှတ်က40%တော့ရှိရမှာပေါ့နော်40%ရှိရမယ်3ချိန်ပေါ့နော်3ချိန်တော့ attempt ပေးထားပါတယ် Okay, so the structure of the coursework. Okay, so of course, if you want to get honors, this is a UK degree. That's why they have different honors systems. And to get first class honors, you need an average of 70% or above across all your subjects. So if you're able to do that, you will get first class honors. And right now, from UOL, our UOL programs, just last year, we had the very, very first class honors in a business program from Myanmar. And that about not awarding more UK program တွေကကြတော့လေ first class ရှိမယ် second upper တို့ second lower တို့ရှိတယ်လေအဲ့ဒီမှာကိုကပေါ့နော် overall subject မှာဆိုလို့ရှိရင် 70% နဲ့ above ရတယ်ဆိုရင် first class honor ပေါ့မြန်မာကျောင်းသားတယောက်ပေါ့နော် business program မှာဆိုရင်ပထမဆုံးချိန်ပေါ့business ဒီ IT program မှာမဟုတ်နော် business program မှာပထမဆုံးချိန်မြန်မာကျောင်းသားတယောက်ဆိုလို့ရှိရင် first class honor ရတဲ့ကျောင်းသားရှိပါတယ်မနှစ်ကပါ Okay, so now we're going to talk about the Coursera platform.
Okay, actually Coursera is an online course platform. So you can take a lot of online courses. So it's quite amazing because normally Coursera will cost you money. There are some free courses, but the free courses really cover the very, very basic things only. But Coursera, usually you have to pay money for courses. It's a subscription. Then you can take any course you like. Okay, you can learn cooking, you can try yoga, you can even take up French language on Coursera. So this is a worldwide use platform. All right. So for us, it's very special because for this particular UOL program, we have also included some extra lessons that are free on Coursera for our students. Because sometimes we understand that 2 hours of lesson a day, especially programming, is not very easy to understand. Okay, so that's why there are free Coursera lessons, free things for you to go and try to learn programming so that you can try different assignments on your own. And these assignments, they are not graded. So it's easier for you to go and practice. You get it wrong, it's okay. You learn something. Coursera platform online platform ပေါ့နော် Coursera တော့ online platform မှာတော့ခုနကသူပြောသလိုပဲအချက်ပြိုတို့ပေါ့နော်အများကြီးပဲပေါ့သူ platform ကတော့ပေါ့နော် online နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ category တွေအများကြီးရှိတာပေါ့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့တချို့ business thing တွေကတော့သူက online ကို free ပေးတာပေါ့နော်တကယ်ကိုလေ့လာမယ့်ဟာတွေပတ်စံနဲ့လေ့လာတာပေါ့ဒါပေမဲ့ SIM ရဲ့ University of London ရဲ့ဒီ Cosmic College ရဲ့ဒီ IT program ကို study လုပ်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီ Coursera platform ကိုကျတော့ free ပေးထားတာပေါ့ကျောင်းသားတွေကျတော့ခုန programming သင်တယ်ပေါ့ programming ကျောင်းမှာ lecturer က lecture လုပ်သွားတဲ့အချိန်မှာတချို့ဟာတွေလိုက်နိုင်တာတွေမလိုက်နိုင်တာတွေဖြစ်လို့ရှိရင်ဒီ platform ကနေပြီးတော့ကိုက assignment ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ platform ကနေပြီးတော့လေ့လာသင်ယူလို့လည်းရအောင်လဲစီစဉ်ဆောင်ရွက်ထားပါတယ် Yeah, so you can see that we have actually put some modules on Coursera and there are videos to watch, okay? So you can always go check out the various videos if you want to. You need the links, you can get it from us. Okay, then there's also sample homework. Imagine there's even people's work you can take a look at to see how people develop different programs and you learn from them. ဒီ platform ကနေပြီးတော့ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး learning လုပ်လို့ရတဲ့ဥစ္စာတွေကိုသူကပြောသွားတာပါ Okay, so now we go on to a bit about Singapore. Tata, do we have time? Yes, we have time. Yeah. Okay, how much time do we have? I think 2 to 4, right? Now the 2:50. So we have the one and a okay, one. It won't take long. Okay. But they have the maybe question and answer. So we need the time. So just a brief one. We're going to share with you a little bit about Singapore and SIM. So maybe in about 20 minutes, 15 minutes. So because this particular seminar really is about preparing you for the jobs of the future, but we also want to share with you a bit about the school and about Singapore. So this is Singapore, okay? I hope that you have visited us before. Otherwise, when it's safe and the borders are open, we definitely welcome you. Singapore and Myanmar have always had very close relations, all right? Believe it or not, there are 100,000 Myanmar people who are living and working or studying in Singapore. So that is quite a lot, okay? So we're very close in terms of culture. Singapore is a very modern city. So we are a very small country, so small that they call it a city country. Okay, one city is the entire country, that's it. စင်ကာပူရဲ့ပုံပေါ့နော်စင်ကာပူရဲ့ပုံတွေ့ရမယ်စင်ကာပူနဲ့မြန်မာဆိုလို့ရှိရင်အရန်ကိုမိတာပေါ့နော်very close ပေါ့ဖြစ်တာပေါ့အခုတော့ border တွေပိတ်ထားတာပေါ့ border တွေပွင့်လို့ရှိရင်တဲ့လာရောက်ဖို့လဲဖိတ်ခေါ်ပါတယ်စင်ကာပူမှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာလူမျိုးပေါင်းပေါ့3သိန်းကျော်လောက်အလုပ်လုပ်နေတဲ့လူရောကြောင်းတက်နေတဲ့လူတွေရော3သိန်းကျော်လောက်ရှိပါတယ်စင်ကာပူမှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော် Okay, so Singapore is famous for food and shopping. So right now everything is open. Okay, so all the restaurants, the shopping centers, the malls, they're all open. But of course, due to COVID, everything is different. So wherever you go, you need to check in so that in case anything happens, the government will know that, okay, you have been here before and they can trace. So this is something that a lot of we are trying to make sure that everyone stays safe. That's the reason why the borders are still not open yet. All right. The cases in Singapore, well,
The cases are going up every day, but they are largely all from the foreign worker dormitories, places that you will never visit because they are not located anywhere near schools or malls or even the central business district. Okay, so that is Singapore for you. I think there are right now, I think 45 or 46 or 47,000 cases in Singapore, but of which 44,000 have already recovered. So there are a few thousand that right now they're doing quarantine and things like that. ဒါစင်ကာပူကတော့ပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ city လေးတစ်ခုပဲပေါ့နော်သူမှာဆိုရင် famous ဖြစ်တာကfood ပေါ့နော်အစားအသောက်တွေ famous ဖြစ်တယ်နောက် shopping ထွက်ရတာ famous ဖြစ်တယ်ပေါ့အခုဆိုလို့ရှိရင်လည်း shopping mall တွေလည်းဖွင့်ထားပြီးပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်း shopping mall တွေထွက်သားပြီးပြီ normal time ပဲသွားလို့လာလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ပေါ့နော်ဘယ်သွားလဲပေါ့နော်ကအစားပေါ့နော်အစိုးရကတော့ကြက်ကြက်မတ်မတ်နဲ့ဒီ COVID-19 ကိစ္စတွေကိုကျတော့စီမံဆောင်ရွက်နေတယ်အခုဘော်ဒါတွေကတော့လက်ရှိတော့ပိတ်ထားစေပဲပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ safety ကြောင့်ပေါ့နော် safety ကြောင့်မှာစင်ကာပူမှာဆိုလို့ရှိရင်အခုဒီvirus case ကတော့ 4,900 လောက်ပေါ့ 4,400 4,900 လောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ 4,400 ကျော်ကတော့ cover ဖြစ်သွားပြီ mostly ပေါ့နော်percentage တော်တော်များများကတော့ workers တွေပေါ့နိုင်ငံတကာကအလုပ်သမားတွေနေတဲ့ပေါ့တန်ရာပေါ့နော်အဲ့ဒီဘက်မှာရနေပြီးတော့ပေါ့နော် dormitory တွေကနေပြီးတော့ဖြစ်တာပုံများပါတယ်အဲ့ဗာလဲ shopping mall တွေဘာတွေတွေကတော့ဖြစ်တာတော့မရှိသလောက်ရှာပါတယ် Okay, so yeah, so that is Singapore for you, and so yeah, you can see that this is the update. So everything is back to pretty much normal. Yeah. Okay, so SIM, Singapore Institute of Management, we are the largest private education institute in Singapore. Okay, so there are two arms. We have SIM Professional Development. So that is where the short training courses is more for the working adults. So all the Myanmar students who join us, they actually join us at SIM Global Education. So that is where we have partner universities from US, UK, Australia, and we offer all the different degree programs. So you can choose a degree from US or UK or Australia, but you study in Singapore. So it's cheaper and it's nearer to home. SIM ပေါ့ Singapore Institute of Management ကို1964ခုနှစ်တည်းတည်ထောင်ထားတာပေါ့နော်အဲ့ SIM ရဲ့အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဌာနကြီးနှစ်ခုနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတာပေါ့ဌာနကြီးတစ်ခုက SIM Professional Development ပေါ့ဟိုမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ဝန်ထမ်းတွေကိုထပ်ပြီးရေးသွင်းမြင့်သင်တန်းပေးတဲ့ဌာနတစ်ခုပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ SIM Global Education ပေါ့ SIM Global Education ကကြတော့ UK US Australia ကျောင်းတွေနဲ့ partner လုပ်ထားတဲ့မိဖက်တက္ကသိုလ်ကြီးတွေကပေးတဲ့ degree program တွေကိုဖွဲ့ degree တွေကို Singapore SIM မှာပဲယူလို့ရတာပေါ့နော်ယူလို့ရတယ်ဟိုအဝေးပေါ့ UK US Australia ထိသွားစရာမလိုပဲ Singapore မှာတင်ယူလို့ရပါတယ် Okay, so the key thing to note here with regards to safety is that all our classes are currently online. Okay, so when you join us, like if you are joining us for the diploma in IT or even the business diplomas, all classes are going to be online until further notice. Okay, so upcoming, that's the October intake. Currently, because of the way things are, everyone wants face-to-face classes, and we understand that. But it's not easy. I mean, it's not just Singapore. You look at Australia, you look at US, all their borders are all closed. So students can't go to Australia, they can't go to US also, because it's all about safety. In the first place, no country will want to welcome students into an unsafe environment. So similarly for Singapore as well, you will start off with classes online, but when it's ready, when the borders are ready to be open, we will inform students, and of course, we'll bring all the students back. အခုပေါ့နော် online class တွေနဲ့ပေါ့နော်သင်နေတာပေါ့ online ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေရဲ့ safety ကလည်းအရေးကြီးတာပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ face to face ကတော့face to face တော့မစသေးဘူးပေါ့နော်အောက်တိုဘာ intake ကိုလည်း nearest မှာပဲသိရမှာပေါ့နော်အဓိကနိုင်ငံတကာပေါ့ခုနကသူပြောသလိုပဲ US တို့ UK တို့ Australia တို့ဘယ်နိုင်ငံပဲဖြစ်ပေါ့ border တွေကပိတ်ထားတယ်အားလုံးလည်းကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင် online class နဲ့ပဲသွားနေရတာပေါ့ Okay, so these are some of our university partners. You can see we have University at Buffalo, which is the #1 public university in New York. It's an American program. We also have University of London. So just now we mentioned University of London. So Goldsmiths is the IT provider, but the London School of Economics, which is one of the top schools in UK, one of the very best in the world, they are the business programs provider.
So our data analytics program is with the University of London under the London School of Economics. We have the University of Birmingham, which is a top 20 UK university. They are not easy to find outside of UK. They only have like 1 or 2 campuses outside. Singapore is one of them. Okay, so Warwick is a top 10 UK university. It's also a very good school. Okay, so Warwick, they have our master's programs, and of course we have Stirling. So remember just now in the very first page we talked about the jobs of the future, and one of them is a digital marketing specialist. Now, University of Stirling has a marketing degree that is very, very focused on digital marketing. Australia, we have RMIT, the Royal Melbourne Institute of Technology. So they offer a full suite of business programs like economics, like logistics and supply chain especially. La Trobe has the hospitality programs. Wollongong have our psychology programs as well as the big data, cybersecurity kind of programs. Yeah. assignment ပေါ့နော်ခုနက assignment global education အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် UK US Australia degree တွေယူလို့ရတယ်ဆိုတာပေါ့နော်ပြောခဲ့တာပေါ့နော်အဲ့ရ assignment partner university တွေကိုပြောတာပါ assignment partner university ကပေါ့ US ဆိုရင် University of Buffalo ပေါ့ University of Buffalo ဆိုလို့ရှိရင်လည်း New York မှာဆိုရင် number 1ပေါ့နော်university ပေါ့နော် public university တစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအဖွဲကို Singapore SIM မှာနေယူလို့ရပါတယ် UST သွားစရာမလိုပါဘူးနောက်တစ်ခုက UK partner ပေါ့ University of London အောက်မှာပေါ့နော်ခုနကပြောတဲ့ Goldsmith College အောက်မှာ IT degree တွေယူလို့ရတယ်လို့ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက London School of Economics and Political Science ပေါ့ LSE ဆိုတာရှိတာပေါ့ LSE ဆိုလို့ရှိရင်လည်း UK မှာဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်တကယ်အကောင်းဆုံးပေါ့နော်အဲ့ college ကြီးရဲ့ business degree ကိုလည်း University of London အောက်မှာ SIM မှာအဲ့ degree program ကိုလည်းယူလို့ရတယ်လို့ University of Birmingham သူကလည်း UK အကြောင်းပါပဲသူလည်းဆိုလို့ရှိရင် UK မှာ top 20ထဲမှာပါတဲ့အကြောင်းကြီးပဲအဲ့ University of Birmingham ဆိုလို့ရှိရင်အာရှတိုက်မှာဆိုလို့ရှိရင် SIM မှာတစ်ခုတည်းသောသူရဲ့ partner university ဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့ရဲ့ degree ကိုလည်း Birmingham ရဲ့ degree ကိုလည်း SIM မှာယူလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုက University of Warwick ဆိုလို့ရှိရင် master degree တွေရှိတာပေါ့UK မှာဆို top 10ထဲမှာရှိတဲ့ master degree program တွေကို University of Warwick အောက်မှာယူလို့ရတယ်လို့ University of Stirling ပထမဆုံး article ပေါ့နော်ပြသွားတယ် digital marketing ပေါ့ digital marketing ဆိုလို့ရှိရင် University of Stirling အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုပေါ့နော် digital marketing နဲ့ပတ်သက်ပြီး focus လုပ်နေတဲ့ degree program ပဲရှိပါတယ်နောက် assignment partner university ဖြစ်တဲ့ Australia ဆို RMIT ရှိမယ် RMIT အောက်မှာဆို economist တို့လို့ logistics and supply chain ပေါ့နော်အဲ့ degree တွေပေါ့နော်များစွာတဲ့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree တွေယူလို့ရတယ်လို့ University of La Trobe သူလည်း Australia ကျောင်းမှာပဲhospitality တွေ event management တွေစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင် University of La Trobe အောက်မှာdegree တွေဘွဲ့ degree တို့ Singapore SIM မှာယူလို့ရတယ်လို့နောက်တစ်ခုက University of Wollongong အောက်မှာဆို IT program တွေ psychology ရှိတယ်ဒါ psychological science လည်းရှိတယ်နောက်တစ်ခုက IT နဲ့ပတ်သက်တဲ့ data cyber security တို့လို့ပေါ့နော်big data လို့အစရှိတဲ့များစွာတဲ့ IT နဲ့ပတ်သက်တဲ့ program တွေကို Singapore SIM မှာဒီ partner university တွေရဲ့ degree တွေကို Singapore SIM မှာယူလို့ရပါတယ် Okay, so the most important thing to note here is that the qualification is exactly the same. So that means that although you study in Singapore, but then after, for example, if you take the University of Buffalo, okay, you study in Singapore, you finish the degree in Singapore, but you can fly over to US for graduation. Of course, when everything is safe, you can fly over to US for graduation. And the degree you get is the same as the students who study in US. အားလုံးပေါ့နော်ရတဲ့ degree တွေပါ UK US Australia ဘယ် degree ပဲယူတဲ့အားလုံးက degree program တွေကဘွဲ့လက်မှတ်တွေက UK US Australia မှာအဲ့ဒီ main campus တွေမှာတောက်ယူတဲ့ဘွဲ့လက်မှတ်တွေနဲ့အတူတူပါပဲတဲ့ for example ပေါ့ University of Buffalo degree ကို Singapore SIM မှာပြီးသွားပြီးဘွဲ့နှင်းသဘင်အခမ်းအနားကိုBuffalo ရှိတယ်ပေါ့နော် New York မှာသွားပြီးဘွဲ့လက်မှတ်ကိုသွားယူလို့ရပါတယ်ဘွဲ့လက်မှတ်ကိုပေါ့ Singapore မှာယူmain campus မှာသွားယူရတယ်အားကြောင့်လဲဆိုတော့ရတဲ့ဘွဲ့လက်မှတ်တွေကအတူတူဖြစ်လို့ပါOkay, so just to share with everyone a bit about international education, why is it that you should consider studying overseas? Because honestly, there is no better time. Right now, for me, COVID-19 presents a very unique situation because you can get an overseas education, but you do not have to pay for the living expenses because you get to start online. So I think that is quite special. Because when you go into, like for example, in SIM, okay, you can still build a network of contacts from all over the world because your classmates will be international. It's not just from Myanmar.
You have classmates from Singapore, from Malaysia, from China, from India, but everyone is studying in their home country. So you get to make friends from other parts of the world, but you do not have to pay for the living expenses. So you try out first, all right? Yet you get a quality education. The education is the same, okay? We will not, the teachers are also going to be from other countries, of course, from Singapore as well, but you will have teachers, professors from the home campuses. If you pick an American degree, of course, you get American professors. If you pick an Australian degree, you get Australian professors, all right? So that is still special. You still get that. At the same time, you get a very special experience because you get to study in the comfort of your own home. Okay, some people like it, some people don't, but at least you get to try something different. ဘာတွေပေါ့နော်နိုင်ငံတကာအခုလိုပေါ့နော်ဒီနိုင်ငံတကာတက္ကသိုလ်ကြီးတွေအတွက်လို့ရှိရင်ဘာတွေများရတယ်ဆိုတော့အခု online ပေါ့ online နဲ့course တွေကိုပို့ချနေတဲ့အတွက်ကိုယ့်အတွက်ဘာတွေသက်သာလဲ online နဲ့ပို့ချနေတဲ့အတွက်ကိုပေါ့နော်ကိုက living cost တွေတော့သက်သာသွားတာပေါ့နော် living cost တွေကိုမှစင်ကာပူမှာsemester တစ်ခုစားပဲဖြစ်နှစ်ခုစားပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဒီတိုင်းစားသောက်စီတွေကိုကိုအနေနဲ့ safe ဖြစ်တာပေါ့နော် safe လုပ်လို့ရတယ်နောက်တော့ကိုကကြတော့ online ပဲမယ်လေပေါ့နော်နိုင်ငံတကာအကြောင်းကျောင်းသားတွေရှိနေတယ်တခြားနိုင်ငံသားတွေနဲ့ပါကိုက study လုပ်ရတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ကိုမှနိုင်ငံတကာအကြောင်းကျောင်းသားတွေနဲ့ network တွေလေးရတယ် quality of education ဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဘာတွေပါလဲဆိုလို့ရှိရင်စင်ကာပူကဆရာဆရာမတွေနဲ့မဟုတ်ဘူးခုနက partner university က UK တို့ US တို့ Australia တို့အဲ့ရဆရာဆရာမတွေပါပေါ့နော်ကို lecturer တွေကအဲ့ရတွေလည်းprogram တွေကိုသင်နေတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ကိုရဲ့ရရှိတဲ့ပညာရေးကလည်းတကယ်အဆင့်တန်းမြင့်တဲ့ပညာရေးစနစ်ပါပဲ Okay, so these are the range of subjects that we offer. So today, definitely our focus is on this portion here, is on all our IT programs, okay? Yeah, so you can see that we do have artificial intelligence, big data, cybersecurity, normal computing we have, game and mobile development, web and mobile development, geospatial technology, so something like that, okay? So all these are the kind of IT related programs and it's our key focus today. Of course, as a school, we also have a full range of business programs like logistics, like banking, like finance, marketing, things like that. Yeah, and we have psychology as well as communications programs. Okay, but today our focus is on IT. ဒီနေ့ကတော့ပေါ့နော် IT focus လို့လေ IT subject တွေပဲပြောရတာပေါ့နော် IT နဲ့ပတ်သက်တဲ့program တွေလည်းအများကြီးပေါ့ web degree လည်းရှိတယ် IT ရှိမယ် IT ရှိမယ် AI လို့ခေါ်တဲ့ artificial intelligence လည်းရှိမယ် big data cyber security ဒီ computing နဲ့ပတ်သက်တာ mobile game development တွေလည်းရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့ program တွေရှိတဲ့အပြင်ပေါ့နော် SIM မှာကြာလို့ရှိရင်အများကြီးပေါ့မြောင်များစွာတဲ့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree program တွေလည်းရှိတယ်လို့ပေါ့ communication နဲ့ degree လည်းရှိတယ် psychology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ degree program တွေလည်းမြောင်များစွာရှိပါတယ် SIM မှာ Yes. Okay, so matriculation students, you need an average of 70% for your best 5 subjects to join us. Okay, whether it's a business diploma or an IT diploma. Okay, so you need an average of 70% for your best 5 subjects. You also need to pass the SIM English placement test at the advanced level, or you can pass IELTS and you get a score of 5.5. Okay. So with that, you'll be able to join us for a business diploma or IT diploma. The business diploma is 15 months. The IT diploma is 12 months. Okay. So after that, you get to choose your degree. So after you're done with your diploma, you choose your degree. Degree is from US or UK or Australia, but you'll be studying in Singapore. ဘယ်လိုဝင်လို့ရလဲပေါ့ SIM မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုကပေါ့နော်ဘယ် degree တွေပေါ့နော်program တွေသွားချင်တယ်ပေါ့ SIM မှာဘယ်လိုဝင်လို့ရလဲဆိုတော့အနည်းဆုံးတော့10တန်းအောင်ထားရမှာပေါ့10တန်းမှာဆိုလို့ရှိရင် तू အမှတ်သတ်မှတ်ထားပါတယ်10တန်းမှာအကောင်းဆုံး5ဘာသာ80% average ရှူတာပေါ့ဘယ်လိုတွက်မလဲကိုက10တန်းမှာ6ဘာသာဖြေခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အမှတ်များဆုံး5ဘာသာကိုပေါင်း9နဲ့စားလိုက် average က 70% ပြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ academic result တစ်ခုပြည့်သွားပြီပေါ့နောက်တစ်ခုက English requirement လိုပါတယ် English requirement က IELTS ဖြည့်တယ်ဆိုရင် 9.5 ဟုတ်လို့ရှိရင် SIM ရဲ့ English placement test လေးဖြည့်လို့ရပါတယ် advanced level ရှိရမှာပေါ့IELTS သို့မဟုတ်ပေါ့နော် SIM ရဲ့ English placement test မှာ advanced level ရှိတယ်တခုမှတစ်ခုပေါ့နော် English requirement ပြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်10နဲ့80%ပြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် SIM ရဲ့ diploma လေးရစတက်လို့ရတယ် diploma program တွေက business diploma ပေါ့စီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ diploma လေးခုရှိတယ်ကိုကြိုက်နှစ်သက်တဲ့ diploma တစ်ခုတက်လို့ရတယ် ID diploma ရှိပါတယ်
CY diploma နဲ့ ID diploma လည်းရှိတယ် CY diploma တက်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင်15လကြာမြင့်ပါတယ် ID diploma ဆိုလို့ရှိရင်တစ်နှစ်ကြာမြင့်တယ်ပေါ့နော်ဒီ diploma တွေကိုကြိုက်တဲ့တက်ပေါ့နော်ဒီ diploma တွေပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင် SIM ရဲ့ partner university တွေဖြစ်တဲ့ UK US Australia နိုင်ငံတွေရဲ့ပေါ့နော်ဘွဲ degree တွေကိုဆက်ပြီးတော့ယူလို့ရပါတယ်ကိုယူတဲ့ဘွဲကိုယူတဲ့ major ကိုယူတဲ့ specialization ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဘွဲအချိန်ကြလို့ရှိရင်တော့ duration တွေကသွားပါတယ် yes Okay, so for matriculation students who only got 60%, you can still join us. Okay, so best 5 subjects 60%, you still need to pass the SIM English placement test advanced level, or you take IELTS or Duolingo. And then you join us for foundation first. So foundation is 6 months, whether it's a business foundation or IT foundation, it's all 6 months. Okay, so after 6 months, then you choose your diploma, then you choose your degree. Okay, so from there, yeah, 6 months plus 15 or 12 months, then you choose your degree. ဒီလိုပေါ့နော်ခုန10တန်းမစင်90ရာခိုင်နှုန်းမဟုတ်ဘူး60ရာခိုင်နှုန်းဖြစ်သွားတာပေါ့အကောင်းဆုံး5ပါးသားအဲ့ခါကျရင် foundation တက်ရတယ်ပေါ့နော်ကိုကပေါ့ IT ဘက်ကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင် IT foundation တက်ရမယ်6လမဟုတ်လို့ရှိရင် business စိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင်စီးပွားရေးစိတ်ဝင်စားတဲ့ကျောင်းသားဆိုရင်စီးပွားရေးမှာလည်းစီးပွားရေး foundation မှာလည်း6လပဲပေါ့နော် foundation ကလည်းခုန60ရာခိုင်နှုန်း plus English requirement လို့တာပေါ့အဲ့ဒီ test 9.5မို့ရင် SIM ရဲ့ English placement test advanced level ရှိရင်ပေါ့ foundation 6လတက်မယ်ပြီးလို့ရှိရင် business diploma ဆို15လ ID diploma ဆို1နှစ် diploma တွေပြီးပြီဆိုရင်ဘွဲတွေကိုစီးပွားရေးယူမလား ID ဘွဲတွေယူမလားယူတဲ့ဘွဲယူတဲ့ university ပေါ်မှာမူတည်ပြီးဘွဲ degree ကျရင်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ပေါ့ duration တွေကဟာသွားပါတယ် Okay, and what's special this year, just this year, is that for our matriculation students, you can actually apply for the program first. I know that the matriculation results are not out yet, and they will only be out in August. But you can apply for the program first with just the English requirements, and then you'll be given a conditional offer. So then, when your matriculation results are out, and if let's say you meet the program requirements, 60% or 70% or better, then you will be given a place in either the foundation or the diploma program. ဒီနှစ်မှာပေါ့နော် special အနေနဲ့ပေါ့နော်သူတို့ကဘာလို့အခွင့်အရေးပေးလဲဆိုလို့ရှိရင်စတန်ကဒါပေါ့နော် result ကပေါ့နော် August မှာထွက်မယ်ဆိုတဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဘာလို့လို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ကိုကဒီနှစ် October intake ကိုမှသွားချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ကြိုလျှောက်လို့ရတာပေါ့ကျောင်းကြိုလျှောက်ထားမယ်ပြီးတော့မှ result လည်းထွက်လာရော foundation အမိမီလား diploma အမှတ်မီလားအမှတ်မီတဲ့ပုံမှာသွားမှာပေါ့နော်ကိုက program တွေကို offer ခိုင်းရမှာပေါ့အင်္ဂလိပ်စာကတော့ preparation အင်္ဂလိပ်စာ IELTS တို့မဟုတ်ရင် EPT test result တော့ EPT test တော့ဖြေထားဖို့တော့လိုပါတယ် Okay. For IGCSE, do we have IGCSE students here today? I'm not quite sure. Okay, then I think we just quickly cover lah. Yes. Okay, so IGCSE students, you need to pass 3 subjects. Okay, C or better. English, if second language, you need a B grade. First language, you just need a C grade. Then you do not need to take English. Then you can join us for either IT or business foundation. After which foundation, you choose diploma. Then diploma, you choose degree. IGCSE ကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်း IGCSE မှာ3 credit pass ရှိရမှာပေါ့ 3C ရှိရမယ်အင်္ဂလိပ်စာက first language ဆိုရင် C second language ဆိုရင် B ဆိုရင်လည်းအင်္ဂလိပ်စာ requirement ပြပါတယ်တကယ်လို့အင်္ဂလိပ်စာ requirement လိုတယ်ဆိုရင် IELTS နဲ့လည်းသို့မဟုတ်ရင် assignment အင်္ဂလိပ်စာ placement test နဲ့လည်းအစားထိုးလိုက်လို့ရပါတယ် IGCSE ကျောင်းသားတွေက foundation တက်ရတယ် IT ပဲဖြစ်ဖြစ် business ပဲဖြစ်ဖြစ် foundation 6လတက်မယ်ပြီးရင် diploma business diploma ခုနအတိုင်းပဲ business diploma ဆို15လ IT diploma ဆို1နှစ်ပြီးတော့မှ ဘွဲ degree တွေဆက်ပြီးတော့ Singapore assignment မှာဘွဲထိတက်လို့ရပါတယ် Okay. I'm going to pass the IFP. Okay. So HND students, if you did a HND business diploma, okay, level 5, then we encourage you to join the RMIT program. Okay, the RMIT program, because this RMIT program is only 1.5 years, so 18 months, and you finish your degree. Plus, you do not need to take IELTS. HND ပေါ့ business နဲ့ပေါ့နော်ပြီးထားတယ်ပေါ့ level 5ပြီးထားတဲ့ကျောင်းသားတွေဆိုရင် RMIT degree program ကို join လို့ရတာပေါ့ RMIT degree program ကပေါ့နော် exemption အများဆုံးရတယ်ပေါ့သူကဆိုတစ်နှစ်ခွဲပဲပေါ့နော် economics and finance က2နှစ်ကြာတာပေါ့ IELTS တဲ့မလိုပါဘူးတိုက်ရိုက်ဝင်လို့ရပါတယ် Okay.
For computing students, then we definitely encourage you to join the University of Wollongong. Okay, so you're left with 2 years, and you will need IELTS. HND computing နဲ့ပြီးထားတဲ့ကျောင်းကျောင်းသားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ပေါ့နော်second year စမယ်ပေါ့နောက်တစ်နှစ်ပဲတက်ရမယ်ပွဲ degree University of Wollongong ရဲ့ degree program တွေယူလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ IELTS လိုပါတယ် Okay, any master's students here? I think we just cover a quick one. Okay, so for master's programs, we have University of Birmingham. We have a Master's of Science in International Business as well as a Master's of Science in Management, where there are different specializations. So for those of you interested, the Master's of Science in International Business especially is very much like an MBA program, but it does not require working experience. So for anyone who has an engineering degree, computing degree, and then you realize that you want to try business, you can take this 1-year master's. အဲ့ဆိုင်မှာပေါ့နော်ဒါ master program နဲ့ရှိတယ် University of Birmingham ရဲ့ပါ master program မှာဆိုရင် MSc ပေါ့ international business လည်းရှိတယ် management နဲ့ management နောက်မှာ specialization တွေလည်းရှိတယ်ပေါ့ဥပမာပေါ့ကိုကပေါ့ engineer တယောက်ပေါ့နော်ဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ် computer engineering တယောက်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုလို့ရှိရင် MSc international business degree ကိုတက်လို့ရပါတယ်အဲ MSc international business က nearly MBA တွေပါပဲတစ်နှစ် program ပါပဲ Yes. Okay, so we also have Warwick. So Warwick has our engineering business management as well as supply chain management masters. It's quite unique because these two master's programs have a work attachment, so a research attachment with SIMTech, the Singapore Institute of Manufacturing Technology. Okay, they also have a program project management as well as cyber security. So this is one of the few master's degrees that have incorporated an IT element. So this is also one of those where, if let's say, even if you are a computing degree holder, bachelor's degree holder, cybersecurity is an upgrade. So then you can learn about the latest in terms of cybersecurity, and it can help you to get a better job. University of Warwick အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် engineering business management နဲ့ရှိတယ် supply chain and logistic management နဲ့ရှိတာပေါ့နော်ဒီနှစ်ခုကကြတော့ဘာတွေထူးခြားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ MSc ပေါ့နော်ဒီဘွဲနှစ်ခုอ่ะဆိုလို့ရှိရင်သူကပေါ့နော်project လုပ်ရတာပေါ့ job attachment သဘောမျိုးပဲပေါ့နော် SIMTech မှာသွားပြီးတော့လုပ်ရတယ်အဲ့အတွက်ပေါ့နော်ဘာတွေကောင်းတာလဲဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ပေါ့အလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေများပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ cyber security solution နဲ့ခုန IT ပညာရှင်တွေပေါ့နော်ခုန cyber နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေအများကြီးရှိတယ်လို့ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲပေါ့နော်ဆိုမှသွားမယ်ဒီဥစ္စာ cyber security နဲ့ management program ကို MSc ကိုယူမယ်တစ်နှစ်ယူပြီးလို့ရှိရင်လည်းအလုပ်ကိုင်ခွင့်လန်းများတဲ့program တစ်ခုပါပဲ Okay, so University of London, we have a full range of graduate diploma programs. So these ones are the ones where you can take just one subject, and this subject will allow you to help your degree. Because like, for example, you did a computing degree. Then you want to develop a new program that you want to sell. Okay, it's a very interesting program or application. But you didn't study business, so you don't know how to sell the program. And you don't want to spend another 3 years to study a business degree. So you can take a subject like e-business and social media. And then from there, you can learn how to do a bit of marketing yourself, okay, without having to take a full business degree. University of London အောက်မှာဆိုလို့ရှိရင် graduate diploma တွေရှိတာပေါ့ graduate diploma ဆိုတာဘွဲ့ထက်လည်းမြင့်တယ် master လောက်လည်းမြင့်ဘူးပေါ့ specialization တွေပေါ့နော်ကိုကြိုက်တဲ့ဥစ္စာပေါ့ဥပမာအပြင်ပြောမယ်ဆိုကိုက IT ပေါ့ဘွဲ့တစ်ခုယူထားပြီးပြီပေါ့နော်ကိုကခုနကပြောတဲ့ application တစ်ခုကိုလုပ်လိုက်ပြီးတည်ထွင်လိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ဘယ်လိုရောင်းရမှန်းမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင် business ကြောင့်မသိဘူးပေါ့ IT ပညာရှင်တယောက်ကအဲ့လိုမျိုးပညာရှင်တယောက်ဆိုလို့ရှိရင် e-business နဲ့ social media ဆိုတာတစ်နှစ် program ပဲရှိတယ် graduate diploma ကိုသင်လိုက်ခြင်းအပြင်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ပေါ့ product တွေကိုဘယ်လိုရောင်းရမလဲ online ကနေပြီးတော့ဆိုတဲ့ဥစ္စာမျိုးတွေပေါ့နော် knowledge တွေရစီတာပေါ့ဒီ graduate diploma program တွေလည်းရှိပါတယ် SIM မှာပါ Okay, so next. Okay, it's a bit about Singapore. So for students, when you can come in, there are different types of accommodation options available for you. We have hostels, HDB housing, which are apartments, as well as the private apartments, the condominiums with a pool, gym, things like that, facilities like that. So they're all about 10 to 20 minutes away from school. And where you want to stay depends on your budget.
Qua bỏ nó đa bỏ Singapore mà bỏ nó qua sao đó thì mình sẽ mà đi lui nhà đi bỏ nó trong nam mà solution này hostel đi bỏ sau này lấy gì đấy sau này mà đi mà là government housing đi mà tăng cái gì này khán share lobby đi mà là cô ye condominium đi mà khán đi nào đi đi mà bỏ cô ye budget bộ mà một tí bị đó phía trên bị đó Singapore mà đi thành lui nhà bà đấy. Okay, yeah. So for SIM, it's a study hard, play hard culture. So this is a school where you must study because you are one of the best private schools in Singapore. So you must study. And then at the same time, we also want you to play. That's why when things are safe, of course, then all the student clubs and societies will be open. There are 80 of them. So there's sports, there's music, there's dance, there's art. So we'll show you later. SIM ကပေါ့နော်စင်ကာပူမှာဆိုရင် PI နဲ့မှာပေါ့ private institute တွေထဲမှာဆိုရင် number 1ပေါ့အကောင်းဆုံး private institute ဖြစ်တဲ့အတိုင်းအမှန်ပေါ့နော်စာမတက်လို့မရအောင်စာရေးချဖတ်ရတယ်သူရဲ့ဆောင်ပုဒ်က study hard play hard ပေါ့နော်ကျောင်းမှာဆိုရင်ကျောင်းသားပေါင်း19000လောက်ရှိတယ်နိုင်ငံပေါင်း40ကျောင်းသား3500လောက်ရှိပါတယ်ကျောင်းမှာဆိုရင်အခုတွေ့ရတဲ့ပုံကြီးပေါ့နော်အသင်းဖွဲ့တွေ80လောက်ထားပေးတယ်နောက်ပိုင်းမှာအသင်းဖွဲ့တွေရဲ့ပုံလေးတွေကိုပြပေးပါမယ် Okay, so you can see that we have about 3,000 plus international students in SIM. Actually, only about 200 from Myanmar, so not a lot. Okay, so you get to make friends from Myanmar. Okay, but you also make friends from other parts of the world. A large part of the student population is from Singapore. And then you also have students from Malaysia, Indonesia, of course, Thailand, Japan, Korea. Yeah, so countries like that, Vietnam. ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲကျောင်းသားပေါင်း3500မှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာကျောင်းသားပေါ့နော်200လောက်ပဲရှိတာပေါ့မြန်မာကျောင်းတခြားနိုင်ငံသားတွေပေါ့အင်ဒိုနီးရှားမလေးရှားChina အိန္ဒိယဂျပန်ကိုရီးယားအစပေါ့နော်နိုင်ငံတကာနိုင်ငံပေါင်း40ကျောင်းသားတွေက3500လောက်ရှိတာပါ Yeah, so you can see these are some of the student activities. Okay, there's sports, there's music, culture, dance, art, things like that. Okay, we also have career fairs in school. There's a full-fledged careers office. So of course, we are talking about, when we talk about degrees and jobs of the future, to prepare you, we also have career fairs for you to find out about the kind of jobs that are available in Singapore. နာတွေ့တဲ့ပုံများအကြောင်းသူကျောင်းသားတွေရဲ့ activity တွေတွေ့ရတယ်ဒါပေါ့ job fair တွေပေါ့နော်ပြုလုပ်ပေးတယ်ပေါ့တစ်နေ့မှာ2ခါလောက်ပေါ့နော်job fair တွေပြုလုပ်ပေးတယ်ဘယ်လိုမျိုးပေါ့နော်job fair တွေကတစ်ဆင့်ပေါ့လုပ်ကိုင်နေခွင့်လန်းနေရအောင်ဖန်တီးပေးတာပါ Okay, yeah, so these are the companies that SIM works with in Singapore. Yeah, so safety is a primary concern, so we understand it. Actually, apart from COVID, Singapore is still one of the safest countries around the world to study. That is why a lot of Myanmar students and parents still choose Singapore. Okay, that's why we work so closely with study abroad for so many years as well, because Singapore is one of the destinations that is very popular among the Myanmar students. Of course, with COVID, we still want it to be safe. That's why lessons are online. Safety ကတော့ Singapore ကတော့နံပါတ်2ရထားတာပေါ့နော် safety မှာတော့သူကအကောင်းဆုံးအနေနဲ့ရည်တည်နေတယ် COVID မှာတော့မှသူက safety ကောင်းတဲ့နိုင်ငံတစ်ခုဖြစ်ရည်တည်နေပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ပေါ့နော်မြန်မာကျောင်းသားတွေနဲ့မိဘတွေကလည်းပေါ့နော် Singapore still ပေါ့နော်ရွေးချယ်ပြီးတော့တက်ရောက်တဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပေါ့နော်သတ်မှတ်ပညာသင်တွေလွှတ်ကြတာပေါ့ဒါကြောင့်မလို့ပေါ့နော်အမတို့က study abroad education center နဲ့ပဲပေါ့နော်နှစ်ပေါင်းများစွာဒီ Singapore နဲ့Singapore ပေါ့ SIM အတွက်နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့လုပ်နေတာပါ Okay, so this is the school. Okay, this is what the school has. We have a grand hall that's for graduation. We have a performing arts theater, so it sits about 400 plus people. We have the multi-purpose sports hall. Okay, so this is fully air conditioned. These are our classrooms, the lecture theaters, seminar rooms, computer labs. We have a financial training center. So if you choose a banking and finance course, you get to use this room. Okay, we have a library that's quite large, but of course, you also have access to the online library. So there's a lot more books and articles. Okay, we have quite a lot of food in school. There's a Starbucks, Subway that's in school. So Starbucks is quite special, especially I know because Myanmar doesn't have a Starbucks yet. Then we have a rooftop tennis court. We have a gym that's free for students to use. And we have a student wellness center where students can relax and they can play board games and things like that. Okay, so on to our scholarships.
SIM has two types of scholarships, the diploma scholarships as well as the degree scholarships. So our scholarships are all 100%, meaning that we'll pay for all your school fees. You only need to pay for your living expenses. So that means that for right now, you have zero living expenses. If you get a scholarship, we'll pay for your school fees as well. All right. So as long as you can get 80% for whatever you're studying, then we'll consider you for the scholarship. Then you can apply for it. If you're shortlisted, then of course you go through an interview, you pass the interview, we will give you the scholarship. SIM scholarship တွေပေးပါတယ် scholarship က2မျိုးရှိပါတယ် diploma မှာလည်းပေးတယ် bachelor မှာလည်းပေးတယ်ပေါ့နော်ကျောင်းသားက100% scholarship တွေပါscholarship ကတော့ပေါ့နော် diploma scholarship တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းနိုင်ငံတကာကျောင်းသားတွေကိုပဲပေးတာပါပြီးတော့ကိုယ့်အတွက်အများကြီးခွင့်ရန်ရှိပါတယ်တစ်နှစ်မှာ2ခါဖွင့်ပေးပါတယ် scholarship တွေကဘယ်လိုရှောက်လဲဆိုလို့ရှိရင်ကိုကပထမဆုံးပေါ့နော်ကိုရဲ့ပေါ့နော်ခုနပြောတဲ့ diploma program တွေအရင်ရှောက်ပြီးလို့ရှိမှ scholarship form ကိုတင် scholarship form ကိုတင်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုယ့်နာမည်က shortlisted ပါတယ်ဆို interview လုပ်တယ် interview ကကြိုက်သွားပြီဆိုရင်ကျောင်းသားက100% လုံးကို scholarship ပေးတာဒီတော့မိဘဘက်ကနိုင်ထိုင်စားတောက်စီပဲကုန်ကြစေရှိပါတယ်တကယ်လို့ diploma မှာ scholarship မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း diploma မှာအမှတ်ကောင်းအောင်လုပ်ပြီးတော့ degree program တွေမှာလည်း scholarship တွေ try လို့ရပါတယ် Yeah, so in case you didn't get the diploma scholarship, you can still apply for the degree scholarship. Okay, so don't have to worry. Yeah, so these are some of our Myanmar scholars. Okay, whether they are from, so they're all our Myanmar scholars, whether they're doing a diploma or degree. So we're very proud of our Myanmar students. All right, so if let's say your results are good, we definitely encourage you to apply for the scholarship. နာမည်မှာကျောင်းသားတွေပေါ့နော် scholarship တွေရထားတဲ့ကျောင်းသားတွေရဲ့ပုံတွေပါတကယ်လို့ပေါ့နော် scholarship ပေါ့နော်အမှတ်မိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ try ဖို့အတွက် encourage လုပ်ပါတယ် Yeah, so these are some of our UB graduates. They are doing very well. Some of them are working in Singapore. Okay, yeah. အဲ့တော့တချို့ graduate တွေပေါ့နော်တချို့ကတော့စင်ကာပူမှာအလုပ်လုပ်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေပါ Okay, so that's roughly the end of the presentation. Does anyone have any questions? အခုပေါ့နော် presentation ကတော့ Mr. Eka ရဲ့ presentation ပြီးသွားပါပြီကလေးတို့ထဲမှာပေါ့နော်ဗာများမေးစရာမေးခွန်းရှိတယ်မေးစရာမေးခွန်းရှိတဲ့အကြောင်းကြောင့်သားတွေဆိုလို့ရှိရင်အင်္ဂလိပ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ် Mr. Eka ဆိုရင် Chinese လိုပဲဖြစ်ဖြစ် two language သူရတယ်လေအမတို့ကိုလည်းအမရဲ့ study blog ကမလွင်တို့မချီပြလင်းတို့ကိုလည်းမြန်မာလိုပဲဖြစ်ဖြစ်မေးလို့ရပါတယ်ဟုတ်ကဲ့မပြောပြောရမှာဟိုနေဖြစ်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ message box မှာတိုက်ပြိုက်မေးလဲရပါတယ်ဒါတို့သမီးတို့ Thank you Mr. Eka yeah very good information and then yeah it's really good like you know pathway for the HND IGCSE and also high school even the module that they can learn for the computer science and so on yeah thank you so much အဲ့တော့ဒါတို့သမီးတို့အိပ်ပျော်နေကြပြီလား mic လေးပိတ်ကင်မရာလေးပိတ်ပြီးတော့ပြင်းသားပြီလားအစာကြီးတွေပြောတာချက်အပေါ် Okay အဲ့ဆိုမေးဖြေလေးမစားခင်ပေါ့အမတို့ရဲ့ live session လေးကိုပေါ့နော်ဒီမှာလေးအရင်အမ Facebook live လေးကိုအရင် end like ပါမယ်အဲ့တော့ပေါ့နော်ဒီ Facebook live session ကိုကြည့်နေတဲ့အကြောင်းသူအကြောင်းသားနဲ့ပါများရှင်ခုန Mr. Eka ပြောသွားတဲ့ပေါ့နော်ဒီဝင်ခွင့်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအရင်ကအသေးစိတ်ပြောသွားတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မိမိပညာရေးနဲ့သင်လျော်ပြီးတော့ပေါ့နော်မိမိပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှဘယ်ကိုဆက်သွားလို့ရတယ်ဘယ်လောက်ကြာတက်ရမလဲဆိုတာကိုလေအသေးစိတ်သိနိုင်ပါတယ်အဲ့လောက်အောင်မှထပ်ပြီးတော့အသေးစိတ်သိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ Study Abroad Information Center ကိုဆက်သွယ်ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ကျမတို့ Study Abroad Information Center က Monday to Saturday ပေါ့နော်မနက်ကို9:00နာရီခွဲကနေညနေ9:00နာရီအထိကိုကျမတို့ရုံးချိန်အတွင်းမှာဆိုရင်ဆက်သွယ်မေးမြန်းလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ Facebook ကိုကြည့်နေတဲ့အကြောင်းသားများအားလုံးကိုပေါ့နော်ကျမတို့ Study Abroad Information Center နဲ့ SIM team ကနေပြီးတော့မှအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောရှင်နေကျမတို့ဒီနေ့ live session လေးကိုဒီမှာပဲညနာခွင့်ပြုပါရှင်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်